Deciros que me siento muy orgullosa de estar aquí otra vez con vosotros. Y nada, agradeceros de ver que creo, no veo mucho, pero creo que está completo el teatro, ¿no? Que otra noche más estoy aquí colaborando con esta causa tan bonita. Estoy un poquito nerviosa, pues ya sabéis que, aunque me gusta esto mucho, los nervios me traicionan. Y esto impone bastante estar aquí. Que, y nada, eso, que muchas gracias. Quiero deciros, desde mi punto de vista, que esta noche os la quiero dedicar yo a vosotros también, porque sin esto, sin ustedes aquí, esto no se podía hacer. Y una vez más, Hornachuelos ha demostrado los buenos colaboradores que somos y que cuando tenemos que estar, estamos. Cada día me siento más orgullosa de ser Hornachuelos, de verdad. Y llevar mi pueblo por todos los rincones de España. Y nada, vamos a entregarle una distinción a este muchacho que no ha tocado la guitarra, porque se tiene que ir a otro, a actuar a Palma del Río, y queremos que se lleve el recuerdo de esta noche de aquí, Hornachuelos,
y esta gala que vamos a realizar. Por favor, que salga. Muchas gracias por estar aquí con nosotros, ¿vale? Esperemos que vuelvas el próximo año. Y nada, antes de empezar con lo que es la fiesta, porque esta noche vamos a estar de fiesta, las penas las vamos a dejar un poquito al lado. Voy a dar paso al presidente de la asociación para que nos explique lo que han trabajado durante todo este año con su trabajo y su esfuerzo, que no es poco, de ir consiguiendo cada día más cada esfuerzo en esta enfermedad y poder conseguir a ver si algún día conseguimos que esta enfermedad tenga solución para todos y no tengamos que decirle nunca a nadie un hasta siempre, porque la verdad es que esta enfermedad es grande, muy dura. Y con un poquito de fuerza lo vamos a conseguir, claro que sí. Así que vamos a dar paso a Francisco José González Pérez, el presidente de la Asociación contra el Cáncer. Sí. Buenas noches a todos. Bienvenidos a la segunda gala benéfica contra el cáncer. En primer lugar, agradecer a todos los asistentes que hoy vienen a apoyar esta causa. Esta gala es muy especial, pues el 5 de marzo cumplimos un año como Junta Local, un año en el que hemos realizado varios eventos, como el del 19 de octubre, el Día Mundial del Cáncer de Mama. El 9 de noviembre estuvimos en la octava marcha por la vida en Córdoba, etc. No quiero extenderme demasiado, pero me gustaría aprovechar vuestra presencia para comentaros algunos aspectos sobre los que trabaja nuestra asociación. La Asociación Española contra el Cáncer presta ayuda a enfermos y familiares que sufren esta enfermedad. Una parte importante de la asociación somos los voluntarios, gente que desinteresadamente ofrecemos nuestro tiempo y gana a la asociación. Nosotros nos encargamos de organizar y participar, así como buscar la participación ciudadana en eventos que van destinados íntegramente a la asociación, como la gala de esta noche. Por eso me gustaría animaros a participar con nosotros en nuestra asociación, porque consideramos que el tiempo invertido es un tiempo ganado en la lucha contra el cáncer y que estamos disponibles en cualquier momento del día para daros más información y ayuda si la necesitáis. Volviendo a la gala de esta noche, quiero dar las gracias a los colaboradores que están con nosotros hoy, que nos han ayudado en la organización. Sin ellos, esta gala no hubiera sido posible. Agradecer al Ayuntamiento por cedernos este maravilloso cineteatro para la realización de este evento. Dar las gracias de nuevo a todos los asistentes y dar las gracias a todos los que hoy, por cuestiones de aforo, no han podido asistir, pero seguro que están con nosotros también. Y sin más, espero que disfrutéis esta noche con todas las actuaciones. Y ahora voy a dar paso a las presentadoras de la gala. Muchas gracias. ¡Ay, qué vergüenza! Sí, yo qué sé. Bueno, pues buenas noches. Aquí estamos otra vez las dos en la gala benéfica contra el cáncer y... Que queremos daros las gracias a todos por acompañarnos un año más y las gracias también a la asociación por confiar en nosotros y estar aquí otro año más también. También queríamos decir que el cartel de actuaciones oficial se ha cambiado por motivos personales, así que hay unas actuaciones diferentes. Y bueno, para empezar la gala vamos a contar un chiste de eso de lo nuestro. Venga, Mari, ¿cómo se llama una mujer que duerme en la siesta dos veces seguida? Yo qué sé, ¿cómo se llama? A ver. Pues bisiesta. Gracias. Bueno, habría que aplaudir, ¿eh? No. A ver, nos hubiera que aplaudiera ahí. Ahora ya vamos a dar paso a la primera actuación de la gala y a un rapero que ha estado aquí ya el año pasado y al que le tenemos que dar las gracias porque por su participación esta noche aquí. También darle las gracias porque ya que después de esta actuación tienen que irse corriendo a Córdoba a hacer un teatro, así que, en fin, le queremos dar un fuerte aplauso a Cago Malu, que viene de Palma. Buenas tardes, gente. Muchas gracias. Recibiré mensajes mil por la red social, con poco que decir y tanto que besar, que solo piensas en mí en vilo, que mi último videoclip te ruboriza, que te peleaste con tu novio el culturista,
capaz de levantar 100 kilos, incapaz de levantar tu sonrisa. Y date prisa, actúa por aquí, haz una gira por mi cuerpo, hazme sentir el desconcierto. Y sí, llegará el verano y tras un junio estudiantil cansado me tendrás allí en tu ciudad que está pegada al mar, en ese beach bar, la noche de San Juan, en la zona VIP hay algo para ti. Vendrás buscando con un sueño en los labios, yo haré que te olvide llevando días esperando y durante mi actuación seré tu único espectador. Cuando el tiempo se pare en el bar, no saldrás de tu asombro. Serás mi ángel y mi demonio, mis dos hombros. Y cuando cante que me pones a 100, tú repetirás. Y eso me quitará la inseguridad. Y al final, al cantar la de las gafas de pasta, te reirás. Me dirás que tú sí sabes besar después. Detrás de la multitud, un sitio sin luz. Al lado del mar, de arena y miel, te regalaré flores de papel. Para un amor te pega flores de papel. Medallas de madera, flores de papel. Que duran un verano. Flores de papel, te regalaré flores de papel. Para un amor te pega flores de papel. Medallas de madera, flores de papel. Que duran un verano, flores de papel. Te regalaré, Alex Moreno. Seremos en la orilla como peces moribundos y el sol nos mirará por encima del hombro con esta bella resaca ingrávidos. Hoy es fin de temporada para los amantes esporádicos. Los artistas nómadas ya se han marchado, los focos se han apagado y ya están en el tráiler. Yo volveré a mi pueblo en donde no soy nadie. Respiraré el aire seco del valle y caeré en la vulgaridad de contar en el viaje porque me perdí ayer. Me hará sentir también ante mi inseguridad viril e inevitable. Hablaré mal de ti porque me enamoraré y tú descubrirás que yo no soy lo que esperas, que sin los focos se me ven las ojeras, que de cerca no soy de cuento, que sin el maquillaje que da una canción a mi voz tengo tantos defectos, que lo que hay es lo que ves, que no viviré en un escenario del tamaño de tus pies. Y tú decidirás volver con tu ex a vuestra relación formal, aburrida, feliz y real. Yo olvidaré tu cara y recordaré tu cuerpo, y entre tanto pasará el invierno y nada, me moriré de risa al ver que sigo vivo. Este sinsentido, ¿de qué me sirve regar flores de papel? Para un amor te pega flores de papel. Medallas de madera, flores de papel. Que duran un verano, flores de papel. Te regalaré flores de papel. Para un amor te pega flores de papel. Medallas de madera, flores de papel. Que duran un verano, flores de papel. Los regalaré. Buenas tardes, hornachuelos. Un placer estar aquí. Muchísimas gracias. De verdad que es un placer estar aquí y ver cómo el pueblo se implica en causas que merecen la pena. Vamos a hacer una pequeña actuación aquí para vosotros, porque os la merecéis y nos lo pasaremos bien. Te veo ahí, convencida de que ya no me pones a 100, mientras mil anuncios dictan lo que debe ser. Cariño, ¿será que has elegido un mal siglo para ser mujer? Que hablaban de igualdad profetas allá al 2000, pero si invitas tú a cenar me siguen dando el cambio a mí. Y el macho sale a cazar por provisiones, la hembra ya cuida el nido y trabaja, así que duelen los tacones y no te dejan correr hacia la libertad. Hoy te pondrás tu mejor traje, desvestida, que da igual, un chándal, un chanel o abrigo de piel. Solo sin ropa es como no te rozan las heridas. Tal y como desfilas a diario por la gran pasarela de mi cabeza, fuck Milán, en la que descantilas en cantidad y la belleza subjetiva. Imagina, me lanzaré como un conductor suicida, saltando los semáforos del circuito más erógeno de tu piel y desmaquillaré tu alma y te enseñaré la dieta del ser, no la del querer ser. Y te haré la operación de estética más avanzada, que es mirarte a los ojos y verte en mi mirada. ¿Quién ha escrito que no me pongas a 100? Te aumentaré hasta la 110 el corazón porque me pones a 100. ¿Por
porque me pones a 100. Porque me pones a 100. Porque me ponéis hornachuelos. Y la morena quiere ser sexy, la rubia lista. El listo si hace el imbécil y el lerdo el humorista. El cobre quiere ser plata y la plata oro. Y el oro se vende por cobre y al cobre llaman plata siesta. Y la morena se pone tanga y la rubia gafas. El cojo quiere piernas nuevas y yo quiero alas. Un señor se hizo mujer para ser lesbiana. Con el príncipe y la rana. Y la morena quiere ser sexy, la rubia lista. El listo se hace el imbécil y el lerdo el humorista. El cobre quiere ser plata, la plata oro. Y el oro se vende por cobre y al cobre llaman plata. Sí, señor. Porque me ponéis. En estos tiempos de pseudo progreso y falsos gurús, en los que las agujas del reloj nos hacen vudú y las arrugas pierden sabiduría y las golondrinas de Becker no se acostumbran al cableado de luz, y un culebrón dictando a niñas de 10 un patrón que dice que los chicos malos tienen corazón. Romeo, Julieta, bella bestia, dama y vagabundo. Si el viejo Disney es el tío más frío del mundo. Sumisión de la mujer es lo que quieren, jodiendo la autoestima de mujeres, sofocando el fuego en sus venas por tantos siglos de condena. Hoy te levantarás y sin maquillar diré lo buena que estás. Con esos kilos de más y esa grasa abdominal, es lo que tiene ser una mujer real. Que veo pornografía de tías 10, pregúntate por qué triunfa más que el profesional. El amateur, hoy es abril y 10, verás los pájaros de África y de Portugal llegando a la ciudad chocando con las gaviotas de un partido popular. Y hacer el amor en paz resulta que es pecar, y por expresar sexualidad vas al infierno. Supongo que está por allá el paraíso desierto. Ponle la minifalda a tu mentira y ponle los tacones a tu autoestima y ponme a 100. Ponme a 100. Ponme a 100. Tú ponme a 100. La morena quiere ser sexy, la rubia lista. El listo se hace el imbécil y el lerdo el humorista. El cobre quiere ser plata y la plata oro. Y el oro se vende por cobre y al cobre llaman plata siesta. Y la morena se pone tanga y la rubia gafas. El cojo quiere piernas nuevas y yo quiero alas. Un señor se hizo mujer para ser lesbiana. Con el príncipe y la rana. Bueno, bueno, hemos empezado ahí, a saco, y no, ni nos ha dado tiempo a presentarnos ni nada. ¡Qué frío! ¿Qué tal, gente? Que lo dicho, que de verdad que es un placer estar aquí y ver que, al igual que el año pasado, hay muchísima gente que se implica en la causa, y por ello, pues qué menos que echar aquí una buena tarde, ¿no? Vamos a hacer ahora una canción. Nada, está saliendo todo igual que en los ensayos, ¿eh? Estamos teniendo los mismos fallos que en los ensayos. Os iba a preguntar una cosa. ¿Os acordáis de vuestro primer amor? Vale, sí, lo entiendo. Habéis venido con vuestras actuales parejas y de repente no os acordáis. Yo tampoco me acuerdo de mi primer amor, ¿eh? Buen rollito, cariño. Como podéis ver, se lo he dicho al altavoz. Aprovecho para decir que estoy soltero. Y bueno, se suele decir siempre, yo es que estaba equivocado, estaba equivocada. Que sí, cariño, que lo sé. Que tenía una sonrisa perfecta y una cuenta de ahorros en Suiza, pero menos mal que has aparecido tú. Y quizás lo que nos ocurre, toda esta confrontación entre parejas, sea porque tenemos ese contexto tan católico, tan de Disney, de que amores solo hay uno, y quizás lo que nos cueste un poquito más trabajo aceptar es que, tal y como diría Rodolfo Serrano, el amor es eterno mientras dura. Thank you.
refleja en las arrugas del viejo Guadalquivir. El color de los fuegos artificiales de la fiesta del patrón. Y en el fin de la urbanización, ellos dos se hablan con la mirada, ajenos a cualquier explosión. Y mamá con la cena en la mesa y la niña no está, vacía que deja la pubertad. Y en la telepatía no está con el Luisma, la cena y su corazón se enfrían con miedo a la soledad. Y en la plaza de la Constitución, entre el rumor de las hojas que caen, dos cuerpos se atraen al albor. Y con el valor de que algo ama, él se lanza a su temblorosa boca y alcanza su corazón. Y la calle vacía, la fiesta terminó, solo quedan los borrachos en la churrería y los grillos sabios que tanto ven. Y un sin techo que llora al ver tal beso de amor, mientras sigan viviendo en ese bonito disfraz de ilusión. El mundo mengua y ellos ebrios de amor, el tiempo va y se para ahí en la esquina del bar y se sienta a observar. Y es su único espectador. ¿Y qué es? Y es su único espectador. ¿Y qué es? Y es su único espectador. Y es su único espectador. Y se miran y se tocan y, ¿por qué no?, se calientan y se abrazan con fuerza, sintiendo la magia, como intentando impedir la inercia de la distancia, esa fuerza retráctil. Pues han pasado meses y acabó septiembre, y un autoritario calendario a él le obliga a partir. Y mamá no entiende que su hija está inmersa en la lucha, que a veces Cupido es un autoritario y no escucha, y auspicia que el amor es esa farsa ambigua, mientras riega de lágrimas esa foto antigua. Y suena el silbato del último tren y ella rompe a llorar, mientras él va hacia las luces de esa lejana ciudad. Se enfría el atardecer. No te olvides de mí, escríbeme, pórtate bien. Y en el banco del parque que da hacia la estación hay un señor dormido en su castillo de cartón. Hoy hay fiesta en el pueblo y no, nada rompe el sueño después de 2 litros de alcohol. Mientras sigan viviendo en ese bonito disfraz de ilusión, el mundo mengua y ellos ebrios de amor, que el tiempo va y se para ahí en la esquina del bar y se sienta a observar. Y es su único espectador. ¿Y qué es? Y es su único espectador. Y es su único espectador. Y es su único espectador. Y pasan los segundos. Y pasan las horas. Pasan las semanas. Pasan los meses volando. Y pasan los años. Como un jarro de agua. Y ellos siguen allá abrazados, mientras el tiempo fragua y la vieja sigue en paro. Y si nos cae el mercado, y ellos estatuas de piedra a pesar de los años y de los visionarios de este siglo. Entre cúmulos, estratos y cirros se vive mejor. Hoy es el día de los santos y míralos, son vecinos de mi humilde rincón. Y yo cojo la funda y sin más recojo las monedas que la gente buena que aún queda me quiso brindar y la vuelvo a mirar. Hay que ver cómo se parece a aquella mujer que una vez fecundé y planté. Me vuelvo a arrepentir de ver a mi hija crecer sin ella saber quién soy yo y vuelvo a llorar. Guardo la guitarra y recojo el sombrero y decido que hoy no toco más. Mientras siga viviendo en este bonito disfraz de ilusión, el mundo mengua y yo, ebrio de amor, que el tiempo va y se para ahí en la esquina del bar y se sienta a observar. Y es mi único espectador. ¿Y qué es? Y es mi único espectador. Hornachuelos, sois mi único espectador. Sois mi único espectador.